Къе чи кӀвалахдин эхиримжи югъ я. Пака чубандин къамчи гьалсанав вахкуда ва чакай азад нуькӀвер жеда. Зи кӀвалахдин муддат куьтягь хьанва, гьалсан. Зун хъфизва, ингье ви къамчи. Ваз авур кӀвалахдай заз 16 гимишдин арц къвезва. БацӀдини талгъуди датӀана патаз вил ятӀа. Амма шартӀ шартӀ я. Вучда кьван, за ваз ви гимишдин 16 арц гьазурнава. Ингье абур. Акъваз, акъваз. Тади ийимир. Ви рикӀелай алатнани, варз инлай вилик зи куьрен хвара кьецӀивал авунай. Гьалсан, вун акьахна суьруьдин къерехрал къекъведайла, балкӀанди вичин кӀвачиз тӀарвал гана. Гьакъи хгана кӀанда. БалкӀанди кьецӀивал авунай за вавай сад, кьвед, тек са вад гамишдин арц вахчуда. Ваз, байир, 11 амукьда. Хе-хе-хе. Акъваз, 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 акъваз. Тади къачумир. Мад ви рикӀелай алатна. Алатай йисуз вуна зи къамчи ханай. За бацӀдин кьаскьан ягъайла хайиди я кьван къамчи, ада ви суьруьрал вегьей тир, гьалсан. БацӀди вуч ийидатӀа ваз гьинай чидай? Белки ам кьулухъ элкъведай. Хе-хе. И вад арц хьиз. Зарар авач, байир. Ваз мад ругуд арц амукьзава кьван. Бес аба? Ви рикӀел амачни, гьалсан? Вуна гайи аба адавай хуьз хьанач. Пуд йис я ам ада алукӀиз, амма адай 33 тӀеквен акъатнава. Гьакь я. КукӀварай абадай за вавай къахчуда анжах. Куьмек ая! КутӀун ая! Вахъ гайи дуьзенлухдиз гада! Заз вун чида, байир. Ви регьим, жуьрет квай рикӀ чида заз. Вуна зун кьиникьдикай хуьйивиляй, за вун чӀулав рагарихъ тухуда. Ана багьа къиметдин хазина хуьзва. Хазинадин ваз куьмекда, байир. За вун пуд чӀулав рагарал гъана, уьтквем Баир. Амма чир хьухь хьи, Баир, пис къуватри суьгьуьрдин хазинадал къаравулвалзава. Жув хуьх, Баир. Вуч? Вуч? Им мичӀи я. Акьуллу сандух. Хъсан сандух. Эгер суьгьуьрдин сундух девлетлуйрин гъиле гьатайтӀа, вун ва вири кесибар бедбахтвилик акатда, Баир. Хийирар хьуй. Гьиниз рекье гьатнава? Девлетлу Гьалсанан кьилив физва. За адавай буржуниз анжах кьве ракьун арз къачуна. Амма жув эхиримжи цӀегь вахкуниз мажбур я. За куьмекда ваз. Элкъуьгъ. Сагърай мад. Вири кесибриз лагь, къуй зи кӀвализ атурай. Терс цӀегь. Виликра кесибар гишинвиляйни муьгьтежвиляй шехьдай, амма гила абуру манияр лугьузва ва кьуьлерзава. Им вири Баиран кар я. Гьам я виридаз арц, парталар, гьайванар эрчӀи патахъни чапла патахъни пай. Пис, ахмакь хеб. Чахъ бедбахтвал галукьзава, а вуна кӀанзава зун ам хьиз. Баиран патав фида. Адаз ихьтин девлет гьинай атайди ятӀа жузада. Куьмек ая! Ви хатур ни хана, кьуьзек? Гьалсан. Лянет хьайи Гьалсан. Вичин вад арц завай адав вахгуз жезвач лугьуз, ада зун инсаф тавуна гатана ва бацӀри тӀуьн патал гадарна. За ваз куьмекда, кьуьзек. Зал вил алаз инал акъваз. КутӀун ая ам. И сундух зиди жеда? Гьам ви айкьлу жеда, Гьалсан. Амма дувандиз ыспатар герек я. Зун анжах адалатдин вандиз таби жеда. От тир абаян пак шарар гьазура. Гьей, от тир абаян пак шарар! Эгер Чубан Баир гьахълудаказ раханачтӀа, эй, от тир абаян пак шарар, куьн гамишдин кьил кьван еке хьуй. Тайина гьи и сандух савдагар Гьалсанди кьван от тир абаян пак шарарин вилик таб авур Чубан Баир лагьайтӀа, ам кутуна бацӀийри тӀуьн патал гадра. Пуд юкъузни пуд йифиз мискьи Гьалсана суьгьуьрдин сундухдин патав ацукьна вичин девлет пара ийизвай. Агьан, за лугьудай эхир, вучиз вуна зун кӀвализ ахъайзавачтӀа. ГалчӀурна атанани? Мурдар хьиз галчӀур хьана. Им зи Гьалсан я. Ваъ, им зи Гьалсан. Ваъ, им зи, им зи, им зи Гьалсан. Вуч я? Вун вуж я? Гьалсан я зун. Ваъ, зун Гьалсан я. Зун Гьалсан я. Зун Гьалсан я. Зун Гьалсан я. Эхь, зун халисан Гьалсан я. Гьалсан я зун, Гьалсан я. Ваъ, зун Гьалсан я. Чириз кӀани я, савдагар Гьалсаназ и ичӀи сандух вучиз герек атайди ятӀа. Гьалсан я зун. Ваъ, зун Гьалсан я. Баир, суьгьуьрдин сандух пис савдагар Гьалсанан гъиле авайди заз чида. Амма вуна рагъ экъечӀунин вилик пуд сеферда суьгьуьрдин келима «Ашар кары» лагьайтӀа, сандух квахьда. Буржуни лап гзаф хьанва. Гьам мискьи гьалсанар, гьам залум дуванбегар. Чун эсиллагь гьалсан туш. Дуванбег ам я. Ашар кари. Ашар кари. Ашар кари. Мад пис гьалсанар амач, мад регьим авачир дуванбегар амач.